Аизара иалахәыз декабр 1-2 рзы Москва имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла Ахада Владимир Путини Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылараҿы Аԥсны Ахада ақәҿиарақәа изеиӷьаршьеит. Ирҳәеит атәыла анапхгара имҩаԥырго аполитика адгылара шазыҟарҵо. Иара убас иазгәарҭон Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аицәажәара, аизыӡырҩра шаҭаху. Аполитикатә мчрақәа рыбжьара иҟоу аимак-аиҿак ӡбашьа мҩас иамоу акы заҵәыкоуп. Аицәажәара, иаарту адиалог, уи амҩала зеиԥш гәаанагарак азкылсра. Уи азын иҟоуп апарламент, иҟоуп ауаажәларратә палата, апартиақәа рԥызацәа ргәаанагара ахьеибырҳәаша ателехәаԥшратә программақәа. Иҟоуп аҳәынҭқарра ахада иҿы иаԥҵоу аконсультациатә хеилак. Иашоуп, иҟоуп макьана агхақәа, инагӡаны иӡбам аекономикатә, асоциалтә, азинтә зҵаарақәа, аха урҭ зымҩа инаԥхьакны аӡәгьы иқәимҵеит. Аамҭакала Аҟәа имҩаԥысуаз аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду аҟны излацәажәоз азҵаара дазааҭгыло, аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аимак-аиҿак ҳаҟәыҵны аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы Аԥсны жәлар аӡәык иеиԥш еидгылар шакәу. Аҳәынҭқарра аргылара. Аха уи ҵаҵӷәыдоуп. Уи ус аҳәынҭқарра ҳзыргылатәу еиԥш аҭагылазаашьа ҳанаҭом. Убри азыҳәан зегьы иаҳдыруазароуп. Уагь иахьа итәаны сара сус зыӡбо, ара иҟоу ҳауаажәлар зегьы аӡә ҳауп. Ԥсыхәа ҳамаӡам. Аӡә акы даҿны, даҽакы уск акгьы даҿны, ҳа ҳҳәоу еиқәшәаны аҳәынҭқарра аргыларахь ҳхы ҳмырхар, иахьа абри дызлацәажәоз Владимир Константин-иԥа Москва сцарагьы уи хырԥшӡагахоит. Иҟалароуп аилыбакаара, иҟалароуп аизыӡырҩра, азакәан ацныҟәара. Аизара иалахәыз иазгәарҭон Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара ҳара ҳҳәынҭқарра азы аҵак ду шамоу, уи пату ақәымҵара шыгха дуу. Декабр 1-2 рзы Москва имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла Ахада Владимир Путини Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара аан ирылацәажәараны иҟоуп ҩ-ҳәынҭқаррак рзы хра злоу азҵаарақәа. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, 10-15 шықәса раԥхьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ашьаарҵәыра иалҵны, иаҳкреи иаҳшьҭреи ҳәа амацәаз ахы ҳҭакны ҳанрымаз, урыс политикк изакәызаалак ажәа ҟәандак Аԥсни аԥсуааи рзы ҳәа џьара кьыԥхьк аҿы иаирбар, абни ҳашьҭаланы иԥшааны, убри дызусҭазаалак ихьӡ шаҟа ишьҭаҳхуаз. Иахьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарразы амҩа дуқәа аато ианалага, адунеи аҿы еицырдыруа аҳәынҭқар дуӡӡа, адунеи зегьы аполитикатә зҵаарақәа зӡбои, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Владимир Путини ҳАԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиқәшәара аныҟоу аҽны, шьоук ара ҳтәаны, даҽа шьоук нахьхьи итәаны, сара ус сгәы иаанагоит, аԥсуа ҵас амҩа иқәлоз ианыбзаалак имҩагьы ҩырҵәаӡомызт. Ҳажәлар рнапы абас ҟаҵаны, ҳбираҟ иану ҳнапы рҩызоуп. Ари ааныхны абас ҳнапы ҟаҵаны, ҳҳәыркьиуа ҳҟамларц азыҳәан ҳажәлар шьҭыҵырц, ҳажәлар ршьапы иқәгыларц иҭахуп. Абри зегьы иреиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, абри шәазхәыц шәы. Аԥсны анапхгара имҩаԥырго аполитика иадгылоу реизараҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәыла аҿиара амҩа ишану. Уи рныԥшуеит аекономикеи атуризми аҵарадырреи уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.